the conspiracy age, the time of alternative facts blowing the minds of gullible mums and dads lost on Facebook. A time of Pizzagate, QAnon, and of course, Flat Earth. Essentially, Flat Earthers believe that the concept of our universe as we know it is a lie made up by NASA, the New World Order, lizards, liberals, or something. Flat Earth is a conspiracy, a meme, a joke, and now a sports marketing venture. Yes, the world now has its first Flat Earth football club, and I've been invited to follow them as they prepare to play their first match. No, es imposible, tío. Por fin te conozco. El pionero del terraplanismo. ¿Qué es esto? ¿Es el uniforme? Esto es, son las camisetas. Eso es. Flat Earth FC. No. Lo que vamos a regalar a todos los equipos cuando nos enfrentemos a ellos, creo firmemente que la Tierra tiene esta forma. Bueno, no, si vas al borde, si vas según tú... Si vas al borde vas a encontrar hielo. Pero siempre, o sea, y entonces... Siempre vas a encontrar hielo. A ver, explícame. Espera, ¿qué hay aquí? Hay un carné de abonado. Flat Earth FC. Vamos a regalar 20 abonos. Estás a punto de presentar tu club terraplanista por primera vez en público. ¿Cómo has llegado hasta aquí? Llevo toda la vida dedicándome al mundo del fútbol. Conseguí ser profesional en primera división aquí en España. Lo dejé todo, me dediqué a viajar, redescubrí el tema de tierra plana. Yo ya era presidente de un club de fútbol y dije chao. En todos los países del mundo hay terraplanistas. Representamos a todo el plano. The people of Madrid are about to be introduced to Flat Earth FC with globe-shaped balloons, and Javi's persuaded the whole team to join in. Are they actually getting changed here? I think they are. They're changing into the official kit. Un globo cada uno. Somos el primer club del mundo que piensa que la Tierra es... ¡Vale! Y ahí os habéis hecho abonados del Flat Earth, que es el primer club que piensa que la Tierra es plana. Ah, joder, maravilloso. Flat Earth, primeros socios. El primer club tierraplanista. Flat Earth. Flat Earth. I can't believe like no one is against Flat Earth. Like everyone seems to be just fine with it. Entiendo, un momento, ¿tú crees que la Tierra es plana? No, pero me encanta la fantasía. O sea, esta fantasía me parece una maravilla como equipo de... I'm about to get on the bus to Candás in the north of Spain, where the team's going to play their first match. The whole Flat Earth media elite is joining the team along with some hardcore Flat Earth super fans. ¿Solo defendéis que la Tierra es plana o hay algo más allá? Creo que por ahí el océano se extiende y las masas continentales pueden existir más allá de la Antártida. Dale flat, y dale flat, y dale, dale flat, y dale flat. The whole ride was live streamed on YouTube to other super fans around, or should I say, across the world. After 6 hours of traveling, we're finally in Candás, Asturias, where, ever the innovator, Javi had his players staying in tents. I'm shattered, to be honest, and I can't believe these guys are actually going to sleep in tents tonight before their big day. ¿Vais a dormir los tres aquí dentro? Sí, eso parece, ¿no? ¿Apretaditos? Sí,
¿Vosotros sois terraplanistas o no? Que no me queda claro. Bueno, pero... Yo no soy terraplanista. En tu... Vale. Yo no. Ok. Yo tampoco. Vale. No, yo tampoco, no estoy informado. No estás informado. O sea, puede ser que en el futuro... Sí, yo sí me he informado. Antes de saber que iba a firmar aquí, yo ya había buscado cosas porque me parece bastante interesante. Además, yo tengo física en la carrera y tal. ¿En qué carrera? Bueno, yo hice ingeniería de matemáticas. ¿En serio? Sí. ¿Y cómo has acabado aquí, en Flat Earth? Bueno, este año tomé la decisión de empezar a trabajar más seriamente. O sea, que de día eres matemático y de noche futbolero flatter. Sí, me parece incluso sano que nos replanteemos muchas de las cosas que pasen. Entonces, me parece bien, pero no estoy de acuerdo con sus ideales. Javi, tengo aquí un globo deshinchado, que no sé si te va a servir, pero explícame qué aspecto tiene la Tierra, bueno, según tú. Todo se resume a que el centro es lo que venimos a llamar el Polo Norte y todo lo que rodea en el exterior es el Polo Sur. Nosotros creemos que el Sol es mucho más chiquitito de lo que nos dicen y que hace, obviamente, un movimiento alrededor de la Tierra, igual que la Luna. Lo que pasa es que hacen movimientos diferentes. ¿Pero qué gana un científico engañándonos? No todos los científicos engañan, ¿no? Hay una parte de la NASA, que son los que realmente controlan esa institución, que es muy sencillo. ¿Qué sale más barato? ¿Tirar un cohete arriba y tener a la ISS ahí arriba? ¿O poner un cromat y hacer que los astronautas voten con cables, etcétera, etcétera? O sea, tú crees como que vivimos en una especie de Matrix, ¿no? ¿Una realidad paralela? No vivimos en una especie de Matrix. No es una especie, es Matrix. Es peor que Matrix. ¿Qué tal, tío? Ahora que estamos, macho, que justamente entramos, vamos a hacer el grito. Y venga, a ver si lo captamos. Espera, ahora os veo. Chao. Aquí Plan Asturias. Chao. Apoyando siempre. ¡Vamos, sí, vamos! ¡Estamos todos! Vamos a trabajar, chicos. He just stabbed the world to death. Sorry. It's a bit violent. Flat Earth. It's the first match between a flat earth football team and a normal team. I'm very excited. The fans are here, the YouTubers are here. Who's gonna win? Oh my God, I'm nervous. I've never been this excited about football in my life. Oh, and this song, by the way, is the official anthem of Flat Earth FC, recorded for the purpose of blowing the minds of a generation of football fans. While I was one of the 50 people in the audience, thousands more were watching on YouTube. Buenísimo! Buena, pa, buena! Es que ha marcado un gol en, ¿qué? En el minuto 3. Oye, ¿qué consecuencias tendrá si gana el Flat Earth? Y bueno, empezaremos a ganar respeto, ¿no? De cara a todo el mundo. Que es un poco así, ¿no? La gente no se piensa que somos un poco de broma o lo que sea. Y vamos a ver qué pasa. Parece ser que son buenos. Parece ser, ¿no? Buena, David, buena. ¡Ay! ¡Vamos! The score is 2-0, and it's minute, what, 5? In a kick in the balls for NASA and their PSYOPs globe-based propaganda, Flat Earth FC were winning. Porque es que te acabo de ver, I've just seen something. Bueno, esta es la Tierra plana. ¿Cómo que...? ¿Por qué te has hecho un tatuaje?
porque llevo toda la vida intentando hacer un tatuaje y nunca encontré qué. Y ahora encontré algo que no voy a tener que borrar nunca. Javi's team have won. Flat earthism has prevailed, at least in football. ¡Coño! ¡Tierra plana! ¡Tierra plana! ¡Viva la tierra plana! ¡Vamos, sí, coño! Venga, uno rápido, va. Look, look.